Tēnā koutou e te iwi, nau mai haere mai ki te wāhanga nei o Autaia. He pai rawa atu te wero kua whakaritea e ahau hei mahi mā te kaiwhakataetae, hoi anō mehemea kāre ia e pirangi, kāre rānei ia e eke, ka tonoa ahau ki te whakatutuki i te wero kua whakaritea hei mahi māna. Engari kei te pai, te tikanga kei te kite koutou i tētahi tīwhiri hei whakamōhio atu ki a koutou he aha te wero o te rangi nei. Nā runga i ēnei kōrero, kia haere tātou ki te tūtaki ki te kaiwhakataetae. Ara mai! Kia ora, ko Aretha Berman tōku ingoa. Nō Waikato ahau e 12 ōku tau. E mataku ana ahau ki ngā hōiho, nā te mea ia wā ka whanawhana rātou ki ahau. Tēnā koe haere ata, kei te pēhea koe? Pai. Ka pai e te iwi, kei konei māua, kei Rocket Ropes. Ana ko te wero kua whakarite e ahau, hei mahi māu. Kei roto rā tētahi, tētahi hōiho. Ko tō mahi he kume i te whiore, he pai noho tērā ki a koe? Kāo. E hai! Kāo. Kei te pai, kei te pai. Kāo, ko te wero kua whakaritea e ahau e marama, ko tēnei mea te ripper zipper, ripper zipper. Āe, he mahi tārere, ka tārere koe. Pai noho tērā ki a koe? Ki ahau nei kāre koe te tino mōhio he aha tērā. He pai tērā ki ahau. Hoi anō, ā muri mai i ngā whakatairanga e marama, ka kite koutou he aha te wero kua whakaritea e ahau. Ka pai? Pai mai, Kerei. Ana e te iwi, ko te wero kua whakaritea e ahau hei mahi māna, ko te Ripper Zipper, nē? Nā reira, kei te whakaritea, kei te whakarite ia i a ia anō i tēnei wā, hoi anō, anei he pātai, kei te āwangawanga koe i tēnei wā? Āe, tino mataku au, nā te mea ko tēnei toku wā tuatahi. Āe. Hoi anō, he kōrero whakamutunga āu ki tō whānau i te mea kare pea koe e kite ka. Hoi anō e te iwi, kaua koutou e whati atu ki wāhi kē atu i te mea e haere ake nei, ko te wero. Pū! Rite koe! Anei! Toru! Rua! Tahi! Tīmata! Kaka! Kia tere! Ka haere au nanei. Ae, ae, kei a koe. Toru, rua, tahi, timata! Whaia! Pākia te ringa e mara, boom! Nā reira haere ata i pēhea o kare ā-roto? Tino ihi tōku ngākau te harikoa hoki. Ka pai, i a koe e tārere ana, i wehi koe, i mataku rānei koe? Āe, tino mataku i te wā e tere ana te ropi. Heoi anō, ā, he pātai whakamutunga māku. Ki ō whakaaro, mehemea kāre koe i whakarongo ki ngā tohutohu a te kaiwhakahaere, ki ō whakaaro kua raru koe? Āe, ka tino whati au. Mehemea kare, kare au ka purua ngā taputapu ki runga tika. Ka raru au. Kei te pae a Mara hoi anō i whakatakotoria e ahau te mānuka, kainga e koe, pō mahia, anei ko tō taonga. He pāhi Jordan e mārama, he pai ki a koe tēnei taonga? Āe. Ka pai. Hoi anō tēnei hoki te mihi atu kia Rocket, ā, Rocket Ropes, Rocket Ships, Rocket Ropes e mārama, tēnei te kupu whakamiha ki a koutou mai tēnei o ngā wāhanga, autaia, mā te wā.